Babuah rambai diguguak, bungo disasok barau-barau, ulah parangai kayu bungkuak, cayia malaleh kuduak kabau. Pahamkan bana tu nak kanduang, jago diri ang kanai miang, apo lai manjadi miang samo tak elok kaduonyo. Adopun paku ataupun pakis tarmasuak banso suku rumpuik. Sajak dulu di ranah Minang paku takato jadi sayua sampai kini musaua juo. Malah ndak sajo di kampuang awak, lapeh ka Jawa ka Mangkasar, ka Ambon ka Kalimantan sampai Barunai Darussalam, populer katupek gulai paku lontong Padang namonyo sinan. Nan paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tau jo lamak paku nak, cubo diulang mangek-i lah masiak mangkonyo sero. Tapi ado saketek nan maibo. Manuruik pituah Angku Dotor, paku indak manganduang gizi, sanasib pulo jo cubadak manganyang indak bavitamin. Bialah, ka baa pulo. Nan nyato itulah budaya awak gulai pusako Minangkabau. Samanjak alun barabalun maso lawik sacampak jalo Marapi sagadang talua itiak paku cubadak alah juo. Hidup paku jo cubadak, maju terus pantang mundur. Kito tinggakan soal vitamin nak, ditalaah sipaik-sipaiknyo tu ambiak ka jadi guru. Dari pangalaman ilmu paku ado bana nan ka ditiru, yaitu parjuangan manantang iduik, struggle for life, kato si bule. Yakin, gigiah, percaya diri, tapi jujur. Itu nan patuik kito contoh. Cubo ang liek ang pandangi. Indak sajo di tanah lambuak, di tanah napa inyo iduik di salek batu jadi juo. Malah indak pun di ateh bumi, di dahan kayu tumbuah paku, di batang karambia bisa subur, sampai ka pucuak-pucuak atok paku ka tatap iduik mewah. Sungguah manjadi panggambara, inggoknyo indak manyeso, makannyo mancari surang, pantang manggaduah urang lain bakcando limau di bindalu. Mandiri, itu nan patuik ka ditiru, suri tuladan ka dipakai. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dihalang dirintangi baluka mahambek paneh, angin pun tak dapek lalu ulah di angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyau kabau atau diimpok kayu mati sainggo punah tingga tunggua, bisuak pagi tuneh tacogok sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun tak mambaa, diparun alun ka habih antah ka urek nan tacabuik. Tapi salagi rumpun tak binaso, nan paku bapantang mati. Sadangkan makhluk tumbuahan tu nak, indak baraka, indak baraso, indak pulo punyo napasu, lai gigiah mancari iduik. Manga kalian kok manganggur? Hah? Banyaklah contoh ayah liek. Taganda di parantauan, tatumbuak usawo galeh, hondoh poroh pulang ka kampuang. Pangacuik. Kok badagang raso tak mungkin, pokok tandeh kadai lah lapeh, carilah mato lokak lain, baa kok lari dari poron. Kandas galeh lompek ka tukang, dak lanteh cubo mangantau, sandek juo kaum maojek. Saindak-indaknyo jadi cingkariak manguli manjawek upah. Pendeknyo, usaho. Tidak satu jalan ke Roma, kato urang sinan. Nan ka usah, kalau basepe duo jari, maagin manjua ganja, manempe jo tante girang, adaik malarang, undang managah, isuak basinggang di narako. Kok lai baliak ka kampuang, basawah mambukak ladang, baparak taranak ayam, syukur bana turun ka tani. Ai ko indak. Sawah tingga, ladang marimbo, hutan kosong, lahan talantar, inyo nan sungguah dipalantah. Tangah ari di lapau juo, domino balapeh-lapeh, gurau jo kincah nan utamo. Sainggo diluluak tajak balabiah, dilapiak pinggan tak cukuik. Pamaleh. Kanker jo tumor dalam iduik nak, panyagan pambarek tandan, pamalu lambek bakisa. Pantang cilako kami dulu, bagayuik ka urang tuo, babaliak makan ka pusako. Apolai marengek-rengek, pacar den lah gadang juo, kawin ka baa ko den ayah, itu haram bagi anak Minang. Baitu pun taradok palajar mahasiswa nan pacah mental pangaluah panjang, patuik baraja dari paku. Mantang-mantang anak kuliah gengsi bana turun ka pasa, namuah manjadi kutu rumah. Panganggur intelek baso kerennyo. Rumus nan dipakainyo, tujuan sikola jadi pagawai. Cari karajo ilia mudiak, masuak kantua, kalua kantua, lamar kian, mohon kamari, sainggo lah tipih tapak sipatu, tabuak sarawa tantang ikua, batarimo ka indak juo. Tidak ada lowongan. Atau, tunggu saja panggilan, baitu jawab personalia. Mako, dek bosan gilo mananti, umua samakin gaek juo, kasudahannyo baputuih aso, tibo depresi, frustasi, pamanuang panggalak surang. Dicarak lai kaliang Baygon, babuyah muncuang dalam kamar. Cengeng. Mako dari itu, nak, karano ang lah SMA, nan insya Allah tanago ayah kuaik juo talakik manyambuang ka fakultas. Kini-kini ayah pasankan. Nah itu, rajin-rajin anak baguru, maliek bayang nan tasirek, cubolah jawab tako-taki kieh isyarat dari alam. Dan itu anjuran dalam syarak tu, nak, Tuhan bana nan manyuruahkan. Batanyo Allah jo firman-Nyo, "Apakah kamu tidak memperhatikan betapa bumi dihamparkan dan langit disungkupkan? Apakah kamu tidak memperhatikan pergantian siang dengan malam? Apakah kamu tidak memperhatikan keberadaan binatang unta?" Dan lain sabagainyo. Malah tanyo baruntun dari Tuhan kapado kito manusia, "Afala tubsirun? Afala ta'qilun? Afala ta'lamun? Afala tatafakkarun ya ulil albab?" Satiok tanyo bakandak jawab, nak, kunulah pulo tanyo Allah. Hampia sajam ayah basurah, kini dihimpun ciek-ciek, diambiak pati santannyo. Dari sapanjang tutua tadi, tigo sajo isi pidoman, yaitu hubungan diri samo diri, hubungan diri jo manusia, dan hubungan diri dengan Allah. Mari disabuik satu-satu. Adopun hubungan diri jo diri, indaklah lain mukasuiknyo mambantuak watak jo karakter. Dalam mancari kapribadian adolah limo rasionyo, nak. Nan partamo, tujuan iduik, motivasi jo nawaitu. Dari mano datangnyo awak, sadang di mano kito kini, ka mano arah ka dituju? Batanyo kito ka diri, untuak apo waang ko iduik? Ka manga datang ka dunia ko? Kok indak tahu jawabannyo, Tuhan manolong manjawabkan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Tidaklah Aku jadikan jin dan manusia, kato Allah, kacuali untuak mangabdi kapada-Ku saja. Untuak itu Rasulullah pun batitah, "Iduiklah sasuko hati, tapi ingek, salamo iduik musti ka mati. Karajokan apo nan taragak, tapi ingek, satiok karajo akan ditanyo. Cintoilah apo nan di hati, tapi ingek, satiok partamuan ado parpisahan." Itu nan partamo. Nan kaduo, bapandirian taguah, berprinsip nan jaleh, istiqamah, yakin ka diri. Arek-arek kalau bapacik, taguah-taguah bakeh ka tagak. Usah baganggam-ganggam baro, raso ka hangek dilapehkan. Kalau lah tagak di nan bana, ijan ragu manantang bandiang. Nyampang nan hak dirabuik rampeh, martabat dilanyau urang, pantangkan mundur satapak, yuang haram bumi bakeh ang lari. Syahid mambela kabanaran, dayuih mangalahkan nan salah. Nan katigo, jujur jo amanah. Di dalam hati manusia ado zat nan paliang adil. Itulah inyo kalbu, kato urang siak, nurani kecek urang pandai, raso pareso janyo adat. Musuahnyo iyolah nafsu, sadangkan akal kumari masuak. Mako, satiok kakok ka diawai, tanyolah dulu nan di dalam, lai ko izin hati nurani. Biasonyo, pikia sakali mananglah nafsu, akal mandorong jo usaho, badan mambantu jo karajo. Tapi, baoklah maranuang dalam-dalam, duo tigo ulang bapikia, kalbu nan suci akan manang. Picayolah. Kompasnyo indak jauah-jauah, yaitu hukum cacak jangek. Piciaklah diri awak dulu, sakik di awak, sakik di urang. Nah, nan kaampek, dinamis. Ligat kato urang Medan, lasak kato urang Minang. Usah layua pandingin darah, talampau banyak agak-agak, suko mananti garak alah. Kalau cameh jo gamang lah daulu, ragu jo bimbang takuik kanai, alamaik karajo tak manjadi. Tapi, kok lah habih tenggang jo kalaka, nan dijuluak indak jo rareh, nan dijapuik indak kunjuang tibo, baru tawakal pado Allah, takdir tu mah namonyo. Hadapilah dunia dengan senyum, baitu kato ahli pikir. Nan tarakhir, nan kalimo, yaitu basifat saba jo rila. Nan ayah mukasuik dengan saba bukan mambatu muko tembok, kanai lampang pipih nan suok diagiahkan pulo pipih kida, bukan baitu. Tapi, indak cameh wakatu susah, indak takabua di nan lai. Hindakan tamak jo lobo, padokan apo nan ado, syukuri barian Allah. Nan manjadi sifat dari nafsu adolah salalu maraso kurang. Hah? Tansano Marapi jadi perak, Singgalang jadi suaso, nyo mintak Tandikek jadi ameh, Gunuang Sago manjadi intan, baitu kandak di napasu. Untuak itu, ado rem nan paliang pakam, yaitu sifat qanaah. Aratinyo, sifat qanaah mamanfaatkan dan marasa cukup dengan apa yang diperoleh. Kok urang baparabola di awak TV itam putiah, usah manonton ka subalah. Tapi nikmatilah nan awak punyo, karano itu baru nan ado. Dek rang gaek nan tidak mampu, maraso banggalah tamat SMA, gunokan ilimu nan didapek. Itulah inyo sifat qanaah. Baa pulo hubungan diri jo manusia? Dek kito makhluk sosial nan iduik sanda basanda, mako paeloklah hubungan jo masyarakaik. Baalah ka cadiak awak, baralah ka banyak pitih, kito paralu jo manusia, saindak-indaknyo paja sirah baru ka layia. Kalau waang mangecek surang, galak-galak indak bakawan, ayah antakan ka Padang Gaduik, tandonyo utak nan lah kanai. Katahuilah nak, sahino inyo iduik, kalau awak disisiah urang, ilia lalu mudiak tak singgah, ka tangah tarapuang-apuang, ka tapi tapenda-penda. Banyak pintu caro bagaua, kuncinyo hanyo sabuah, yaitu hormati urang lain. Sakali urang dimuliakan, balipek gando ka balehnyo. Ciek jari manunjuak, tigo nan untuak awak. Ado limo caro musti dipakai. Manolah caro nan limo? Partamo, panyapo. Kaduo, pamuji. Katigo, panolong. Kaampek, pamaaf. Nan kalimo, panyuko. Taguah sapo dima basuo, ibaraik asahan silaturahim, batin tajam budi bakilek. Paramah baso katuju, muluik manih kucindan murah, sopan jo santun dilabiahkan. Nan elok nan rancak bana, awak dulu mulai manyapo, nan bansaik sapo dahulu, piliah-piliah manyapo gadih. Tanyo batanyo kasihatan, tantang hobi, tantang usaho, tantang dunsanak pamilinyo. Kok anak tingga di kampuang, sapo satiok urang lalu, usah disibak jo disisiah. Pangkek rang gaek dipaapak, patuik baamak imbau amak, bainyiak atau baangku, ka nan ketek baitu pulo. Nyampang awak di rantau urang, asal kenal wajib disapo, paliang indak jo angguak ketek, bahalo maangkek tangan, itu kapalo baso-basi. Adopun sipaik dek manusia nak, ingin dipuji, dikagumi, diumbuak, disanjuang-sanjuang, bataruih tarangnyo nan sagan. Siapo pun ingin panjang umua, tapi takuik manjadi tuo. Mako sananglah bana di hatinyo dikatokan baliau awet mudo, umua gaek, kaniang bakilek, taimpik galombang anak bujang. Pujilah nan disayanginyo. Anaknyo nan kamek lincah, galehnyo nan tagak tali, tapi jan dipuji bininyo rancak, balapik tenju di duangang. Agak-agak maanjuang urang nak, usah malimbak balabiahkan, overdosis ibaraik ubek. Bisa malonjak anak baji, babaliak awah panabangan, nak tuah dapek cilako. Sasudah itu, suko manolong. Malang mujua, sakik jo sanang, indak ka lapeh carai tangga, kini urang isuak ko awak. Bakato Buya Hamka, "Jangan tertawakan orang jatuh, tapi bersyukurlah kalau Anda tidak jatuh. Dan sebaik-baik pekerjaan adalah menolong orang dalam jatuh." Kok sanang jalang-manjalang, kok sakik silau-manyilau, kok mati janguak-manjanguak. Banyak caro manolong urang. Tolong jo pitih jo arato, tolong jo jariah jo tanago, saindak-indaknyo tolong jo aka jo pikiran, tolong jo doa jadi juo. Sauleh rimah dalam litak, labiahlah gadang manfaatnyo dari sakancah nasi dek ang kanyang. Nan katuju dek Rasulullah, pamaaf indak pandandam. Sampilik mambari maaf pamaha jo karilahan, itulah urang randah budi. Mambayang ka paromannyo, muko karuah kaniang bakaruik, ati kasek bantuaknyo sanga lah pupuih Nur Hidayah. Sadangkan Adam lai inyo khilaf, talampau pantang makan khuldi, Tuhan mambari kaampunan, konolah pulo kito makhluk. Manuruik galik biasonyo nak, apobilo urang pabaso, tando cekeh. Apobilo pancimburuan, tandonyo jahek. Urang pasumpah, tando ciluah, pandandam, tando takabua, setan basarang di atinyo. Awak barasiah tak badoso, urang lah salah kasadonyo, namuah batahun ndak manyapo jo dunsanak bakarek rotan. Baparingek Nabi jo hadisnyo, duo nan ka diingek, duo pulo ka dilupokan. Nan ka diingek, salah awak ka urang lain, jaso urang ka diri awak. Dan nan ka dilupokan, jaso awak ka urang lain, salah urang ka diri awak. Nyampang sonsang tabaliak pasang nak, cabiak-cabiak silaturahim, cayia ukhuwah Islamiah, sinan ka turun murka Allah. Kini nan kalimo. Nan kalimo yaitu panyuko barasiah ati. Kok urang mandapek rahmat, sato basyukur bagumbira. Nyampang kok bala manimponyo, prihatinlah jo nasib kawan. Usah sabaliaknyo nak, manampak kawan barasaki, awak lah masam kurang bunyi, hati pun paneh manggalagak mancaliak kadai urang kayun, di awak susuik jua bali. Ayam batino nan batalua ikuanyo padiah dahulu, jauahkan sipaik nan baitu nak. Baitu pun usah pamatahkan kecek urang. Suko maudi marandahkan, manunggu utang dinarami, mamasang titi barakuak. Indak saide sapandapek, balain tapek katagakkan, itu biaso dalam rapek. Tapi agak-agak kalau badebat, iyokan di urang nan tasampai, lalukan di awak jo dalianyo, indak bakasan sambuang parang. Manyubarang di aia dareh, adolah bana rasionyo. Ambiak ancang agak ka ulu, turuikkan miliran aia. Manyerong ansua kamudi, malereang geser haluan, duduak ka sampai di subarang. Usah disonsong aruih sungai, karam geliang di putanyo, hanyuik kok indak bamuaro. Manyanangkan hati urang, itulah resep pargaulan, indak karasan salamonyo. Picayolah. Adopun hubungan timba baliak antaro makhluk dengan Khalik, ibaraik ikan dengan aia. Kok nyampang ikan tapisah, carai talantiang dari aia, alamaik iduik ka sansaro, tak kama manggapai lai. Tapi sabaliaknyo nak, aia indak manganduang ikan, haram kok inyo ka tagamang, samiang alun ka tacameh. Baitulah pulo dengan Tuhan. Walau manusia kapia sadonyo, langik engka bumi durako, indak ka sumbiang martabatnyo, zat Allah tatap mulia. Dek sabab karano itu nak, ijan manjauah dari Allah, hubuangkan diri jo nan satu. Salamo jantuang badanyuik, salagi anguik turun naiak, Tuhan nan lambek dilengahkan. Kalau diri sudah manyatu, dakek nan tidak baantaro, jauah nan tidak bajarakan, sinan hidayah ka turunnyo. Sahamba-hamba tabu nak, limo kali dalam sahari tamui Tuhan jo talipon, mangecek lansuang samo surang. Mintaklah apo ka dimintak, kadukan nasib parasaian, tangih jo ratok ka bapujuak, tagamang lai ka bajawek, Rahman jo Rahim salamonyo. Adopun kok ang nak tahu, satantang nomor taliponnyo hanyo sabanyak limo angko, yaitu 24434. Duo rakaat salat subuah, ampek rakaat waktu luhua, ampek pulo di maso asa, tigo rakaat di mugarik, ditambah ampek salat isya. Aratinyo sumbayang nak. Sumbayang, sumbayang, sumbayang usah ditinggakan. Manuruik sifat jo janjinyo, Allah itu Maha Pangampun, murah maaf, maha jo dandam. Tapi ado duo nan tak barampun nak. Partamo, murtad, kaduo, syirik. Nan dimukasuik dengan murtad, nyato-nyato mamutuih tali, maurak buhua gagang iman, kato jo buek mambulakang, kapia sirah urang namokan. Sawajah tantang pado syirik, dalam nan iyo baindakkan, hati nan ragu-ragu bimbang, di lahia lai maangguak, di dalam batin manggeliang, tauhid saparo sudah, mancari Tuhan salain Allah. Kok itu sipaik nan bapakai, berang Allah sampai ka gunjai, tunggu jahanam hari isuak. Jangankan pado Tuhan Allah, manusia pun lai pandai berang. Kok ati bini alah manulak, tubuahnyo lah mambulakang, tandonyo indak nio awak, caraikan istri sinan juo. Atau di dalam inyo basuami mancari pulo laki lain, wajib ditalak salamonyo. Mamakai istri nan baitu, dayuih hukumnyo dalam syarak, tacacek bana di nagari, layua talingo kecek urang. Mako kini ayah ingekkan, hati-hati manjago iman, taguah-taguah pacik tauhid, usah sumbiang, usah lacata. Kok bulek indak bapasagi, picaknyo indak basuduik, runciang pun indak bajipang. Walau baalah badai mahampeh, lawik gilo topan mangamuak, kamudi usah dilapehkan. Hanyo Allah tampek balinduang nak. Bukan dukun, bukanlah datu, bukan tu pulo tukang tanuang atau mamintak bakeh kuburan, kok kunun ka setan jo bilih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kapado Allah kito manyambah, kapado-Nyo pulo mintak tolong. Nah, itulah, nak. Itulah pitaruah ayah. Kok nasehat ko lah namonyo, kok pituah ka ang katokan, nan nyato utang ka anak lah taansua, lain ari ayah lansaikan. A baa nan kini, karano hari lah laruik malam, badan latiah, mato takantuak, kito baganjua lalok dulu. Insya Allah, bisuak kok lai iduik juo, disambuang rundiang, ditamaikkan surah. Sakitu lah dahulu. Sakian sajo.